Kung Oo, ma'am. Kumain na kami. O, ano ito? Ano ito? Chick-fil-A. Ni with adobo. Diri, ah. Hulaan nyo kung anong luto to, guys. Baboy karne. Uy, baboy karne kuno. Eh, natilap-tilap niya usa. Ay, na na akong kuan. Waray kita tubig. Kain tayo. Uy, uy. Anong bus? Psst! Changi! Eh! Psst! Hinay, paghinay, may buka, paghinay, ha? Ayaw pagtimas, adi ka di magkuan, diri diha ha dulo. Kay guti lang ito, kuan. Lamisa. Kaldereta. Bambot, basta. Kare-kare. Yung kaldereta, ano yun? Baboy with sauce. Baboy. Baboy with sauce kuno. At least may baboy, may sauce pa. Yung isa kong anak, ayaw niyang ganito. Damo kuno ito, damo. Damo. Ayaw niya kumain. Mas maupay la kasi sugad na ini kun kay lutoon pa. Para pangit na hinuon lutoon. Ini kuya na lang, kuan. Manamis-tamis. Sige la, pastilan, Ginoo ko. Pangida. Kakain na. Kakaon gud ako. Hulat gani anay kay sakit la akon mata lagi. Uminom ka na. Malamig ito, kuan. Ha? Itong sauce. Ano? Butangan hin mani. Ay, salamat, adi na gihap an tubig. Ay, water district. Angay ako. Babalot ito. Balutan. Ba? Damo na mga magpatun nga. Damo makatun na pa. Damo ha iyo? Damo na ako pag-invite ko, no.